Nyob zoo cov me phooj ywg, hnub no ces kuv coj nej mus saib nplej na. Ib sij ib lub xyoo twb yuav txog 30 lawm thiab. Cas zoo li lub caij lub nyoog nyeem luv luv kawg, nplej twb tshawv tas li no na, nplej zoo zoo tas zog. Tsis ntev no xwb ces hlais nplej tas ces twb ho yuav txog 30. Cas zoo li ib lub xyoo mas nyeem luv luv kawg cov phooj ywg. Cas peb ua tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no nyeem dej ntws nyeem tsis tov ntses, suav hnub suav laus lawm zuj zus, lub caij lub nyoog tig lawm tsis rov qab. Ces los rau xyoo no zoo nkaus nim kho kho siab li cov me phooj ywg. Es xyov puas yuav xav ua neeg nyob mus ntxiv li cov me phooj ywg zoo. Nej puas zoo li kuv thiab os? Lub niaj lub xyoo, ib xyoos txawv li ib xyoos, ib hlis txawv li ib hlis. Hnub no tag tsis muaj hnub rov qab yuav zoo li hnub no li lawm. Peb ua neeg nyob ces lub caij lub nyoog tig lawm zuj zus zoo ib yam tus dej ntws, tsuas muaj ntws mus lawm xwb, tsis muaj hnub rov qab los txog qhov qub li na. Kuv tuaj saib nplej tsam no twb yuav tsaus ntuj lawm cov me phooj ywg zoo. Lub hnub qaib nrug puag tim npoo ntuj twb yuav hlauv qhov, ces me nplej tej no nim daj vog zoo zoo li no. Kho kho siab kawg cov me phooj ywg. Yav tej teb no nim kho kho siab tas zog tas zog. Tej qab teb luag teb me nas me noog tuaj txiav txiav nplej kawg thiab. Kho siab tshaj plaws li, pom tej teb no ces nco nco lub neej qub qab, yav puag nram ntej yus niam yus txiv tseem nyob. Nco nco yus niam yus txiv, nco nco yus kwv yus tij tej phooj tej ywg tshaj plaws li. Lub neej dhau los cas tsis muaj hnub rov qab zoo li qub li lawm. Yus nim suav hnub suav laus lawm xwb tiag, cov me phooj ywg zoo. Tej nplej no tsis ntev xwb ces muab tej nplej no muab tas ces twb yuav txog peb Hmoob lub paj tsiab 30 lawm thiab. Cas yus twb ua neej laus tas tas li no los yus twb khwv tsis tau ib yam dab tsi, muab xav los mas twb yuav tag yus tiam lawm cov me phooj ywg zoo. Tib pliag xwb zoo li ib ntsais muag xwb cas yus twb tau yus niam yus txiv, tau yus niam yus txiv tus lej los nyob, yus twb tau yog niam yog txiv, yus twb yog tshawj hlob tshawj yau los ntawm lub cuab yim neeg lawm. Puag tseem nco qab puag thaum lub neej puag thaum yus tseem me me yau yau, yus tsis paub dab tsi, yus tsuas paub tias yuav mus ua si xwb, tshaib plab li noj mov noj mov tsau ces yuav mus ua si xwb. Cas nim no yus laus lawm mas nim kho kho siab nyuaj siab nyuaj ntsws tas ib sim neej. Txoj niag kev lwj siab lwj ntsws los raug rau yus, txoj niag kev khwv iab khwv daw los raug rau yus. Muab xav los mas xav kom yog lub neej me me yau ntawd rov qab los nyob rau yus lub neej tam sim no es tsis txhob ntsib txoj kev lwj siab lwj ntsws thiab txom nyem li niaj hnub no xwb. Xav nyob lub neej me nyuam yaus ntawd mus ib sim neej xwb os cov me phooj ywg zoo. Yog vim li cas peb ua tib neeg nyob, yus txoj kev xav thiab lub neej tiag tiag thiaj tsis zoo ib yam li ntawd. Koj xav ib yam tab sis yus lub neej ho zoo ib yam. Yam tej txoj kev koj twb xav tsis txog hais tias tiam neej no yus yuav tau tog txoj kev zoo li no, tab sis yog ua cas hnub ntawd, hnub no nws ho los txog txoj kev zoo li no, yeej lwj siab tu siab thiab tsis pom qab ua neeg tag nrho, tab sis yeej yuav tau lees txais vim yog vim kam ntawm yus lawm los yog txoj hmoo ntawm yus lawm. Peb los sib ntsib li no xwb cov me phooj ywg, peb mam sib ntsib nyob rau daim video tom ntej nawb. Thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.